Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav rov qab los qhia ib qho tshuaj ntsuab xws li kws ntawm ob lub plaub qai no rau kuv ib tsoom me phooj ywg, rau kuv ib tsoom me nam tsev kws suav dlawg tau nrug kuv sib cog kawm tshuaj ntsuab. Qhov tshuaj ntsuab ntawm nuav nwg kuj yog lub plaub qai xwb, lub qai kws qab puag nwg ua tug miv nyuas nyob rau huv, thaum kws nwg dlhau lawm tes yuav tshuav lub plaub kws zoo le nuav na. Lub plaub nuav nwg zoo zoo tshuaj kawg nkaus le hab. Lub plaub qai hov ntawm nuav yog yuav zoo rua tej tuab neeg laug lossis tej me nyuam yaus qos laus qos hluas kuj xwb peem, yog leej twg tau noj tsis qaab lossis pw tsis tsaug, tau muaj mob muaj nkeeg es noj tau tej yaam khoom kws luag tej laug tas noj tsis nyog no los ca le noj, lossis yog tas yus paub tsis txug tas noj tsis nyog es yus muab noj es ca le phiv es noj txhum noj yuam kev lawm es ca le ua yuas lawm no na. Mas nwg zoo zoo tshuaj yuas kawg nkaus le na. Yog tas leej twg noj dlaab tsi phiv lawm no mas seb yog muaj cov plaub qai kws zoo le kws ntawm nuav na, cov plaub qai kws qab puag es dlhau lawm es tshuav lub plaub nuav, tug me nyuam qab tawm lawm es tshuav lub plaub zoo le kws ntawm nuav tes ca le khaws ib lub xwb na. Ntawm nuav yog kuv tso dluab rua mej saib mas kuv tso ob lub zoo le nuav, kuas yog tag tag le peb siv ua tshuaj mas ib lub xwb os. Ca le khaws lub tshuaj plaub qai hov ntawm nuav coj lug tso ib yaam le kws kuv tso ntawm nuav na, tes muab dlej kub npau npau coj lug hlaab rua tes muab ib lub tais coj lug khwb rua. Tes ib ntsis kws nwg txag lawm tes mam le muab cem muab lub tais ntawd qaij twb ywv moog, muab cov fws dlej kws nyob rua saab sau lub tais kws khwb ntawd qe tsov rua huv tes muab rua tug tuab neeg kws tau yuas hov ntawd nwg haus taag tes ca le zoo lawm. Kuv tub swv swv lug rua kuv cov me nyuam lawm zoo zoo kawg nkaus le hab. Qhov plaub qai ntawm nuav yog yus tsis paub tes kuj muab khaws coj moog pov tseg tes kuj taag le ntawd xwb. Thaum yus mob muaj nkeeg los yus muaj kev kws tas tsis zoo los yus kuj tsis paub swv txug, kuas yog tas yus paub swv lawm, yog thaum twg yog leej twg tau noj khoom es yuas lawm lossis yog phiv lawm no tes muab lub qai plaub qai ntawm nuav coj lug hlaab dlej kub haus tes nwg yuav dlaw tau tug mob yuas ntawd tshem moog, tes tug tuab neeg ntawd nwg yuav dlim, nwg yuav rov qaab zoo le qub hab. Mas kuv xaav muab coj lug qha rua peb tsoom nam tsev suav dlawg tau kawm hab suav dlawg paub coj moog swv. Yog leej twg paub tshaaj nuav rua tod lawm hab no los kuj thov zaam txim pub rua kuv hab, kuv le tes kuv tsuas paub rua qhov kws tas kuv swv lug xwb. Es kuv swv le caag tes kuv kuj tsuas has le hov ntawd xwb. Es kuv tsuas muab coj lug qha los kuv tsuas qha rua cov kws tsis paub es tseem xaav xaav kawm lossis yog tsis muaj nam tsis muaj txiv lawm. Yus twb xaav xaav zoo los yus tsis paub ib hau tshuaj tes yus khu tsis tau yus zoo. Kuv tsuas qha rua cov kws zoo le ntawd xwb. Yog leej twg kws paub lawm hab no los thov zaam txim pub rua kuv hab.